Imambe ya rero abasaye babere nigo bawutia makweri yasensemo ya daraja mbili maega yo kagerwa koiba amakara amone chingende abamu abo bakubogole mezigo asenseme yo nigo bage chiwane gekore kyo na kubatigara chingoma abanyanyimbo nigo bayikerana chinseme cyo na kubaturubania abananchi gose abamenyi abo barenge no borobonge omukito bokani okwana n'abanyanyimbo nigo otanyarekana Eric Bosire, Getembe TV.